kwpa kha yang bai. Ma kwpa suka bai. Tabo ang kunu motor ni khana se khuktwi abo bahai khe kwpani nar tong abo ang simi su. Joto different color borok ni simi same. Oro photo bui rwani oro tongna ba. Pai bagwi bo simi kom ti kanma rok ang bai first time kan tongo. Hain da reels khaina bagwi kaisa video swnamna bagwi. Oro video thanai nukha nukha no mo. Asa. Sal hamsuka, nobar sip sip phaisuka. Ke kwkwi tang supayo bo ani bai kotor ro thangmani bai ni ro berainani ta. Miya, miya thangma ma? Miya thangmani tini phaikha bini khana duty tongo hwnwi. Hwnkhe bai mwkhwtwng rok rohoka po bo miya bazar khaikha na ta. Hwnkhe rohoka tam tam rohoka, omo tam rohoka ma ada. Rohoka. Athuk kwran. Kwnwi si rohoro. Hwnkhe tangkha omo kakumu pogwi tongo, sikamo hwnlai jong. Jinga, oi chwngbo jinga pailaijak bwla ma, jinga sobai. O sobai le bethu bethu bwjak. Tai pasta rohoro kwkwi no tiffin chai thani hwnwi. Hwnkhe dakti phat phat comment khai sidi. Omo bai video nugwi tongkha hwnkhe. Nongno phunukna naidi yang weather hammani. Pura. A few moments later. Tabuk hwnkhe kwkwi song bai ang eko yang kwtal cafe o sokpaijak, ani bagwi hwnkhe kwtal ta. Ang tini no first phaio yang ginger ni pore ginger laiwi roasted beans hwnwi norok to saimanna ani viewers rok. Borok no planning khaio ani nok gana bwla hwnkhe borok yang phaiching yang side no phaiwi oro haino tam chalainai tam order khlainai hwnwi menu nai tonglaimani hwnkhe eko omoni mung pogwi se thangkha ang chwng borok no order khlaimani. Hwnkhe eko tei khoroksa mwnai add wng phai kha. Hwnkhe nwngmani pura fresh no wngkha. Hwnkhe ang khe mango ni nakha, hwnkhe chwng tabuk pizza order khaikha tai sandwich order khaikha. Hwnkhe abo nasing twtwi nwngwi tonglaio. Khe eko chini pizza sokphaikha, amoni pore sandwich order khailaikha, tak pizza chalaiganai, oroni pizza tang first time se try khaina nai tongo, hwnkhe try khai nongno sawan do bahai wngkha. Swkang mani video jom kai swkang kare. Bai muli khe yak kwrwi jak. Ani bwrwi rok aske kok kwbang norok nugwi no saimankha na naigadi pizza kaisa swkangna twi se bwswk apu wnglaijak. Pizza swkangna sung selero kintu chana khe aske kwswrang chwngbo. Nungni dol rokni thani ate hai talent da tong chwng pizza twi phano walai mano. Hinkhe eko thoksukha norok ani reaction nugwi no saimankha na ono pizza kubui kubui no thokjak sukha hinkhe cafe rokni manwi no mane aswk mane thogo. O bagwi ni dam bo nana amtwi hai ma tongo oro khe tam tong rok hinwi uansugo. Hinkhe ta khe sandwich phaikha hinkhe ta khe chwng oro attack khlai nai. Chabai laikha tabuk naigadi lipstick rok phulwi tongo mane borok khe pura tiyar khe phaio. Chabai kha hinkhe no lipstick phulnai hinwi mirror bo tuhaio. Ta khe chwng himte himte eko Rani Pukur gana o sokpaikha. Amsa watwi wairu hwnkhe tang khaina ba borok thana ba ani nok simi se gana hwnkhe ba bongno ani nogo tang sinai tai se ang nok semani borok phaiya kho hwnwi. Tai ani nok kwtal nai tete borok bo tho himdi hinwi sao khe tu haikha. Gede amse chini nogo tuma se haino hai order khai chalaio kha mairang ni. Khe bohok pungjakya chwng. Ta khe eko bongni Uber phai paikha, betlai ni hor wngkha, hinkhe borok ta thangsinai, hinkhe ang bongno tola twi naharwi tongmani. Eko borok tinjon khe kaisa auto kakha, tei khoroksa hinkhe maya kho bo khe Rapido bai thanai, bechara. Hinkhe borokno ang jotono nai rohorkha, kaham khe thani nogo soi call khaidi hinwi. Ha? Phaiya kho? The next day. Akhe duporni mai chasinai 2ta baji tongo. Gym thangya thangya hwnmani gym ni phaikha thangwi, hinkhe mayo khuisuka. Eko omo khe cucumber, sosa, rainaka salad, chaya balok suka, hwnkhe bai tongmani chicken, hwnkhe muya, bai no tuo ombo, hwnkhe omo khe miya ni sobo aske thok suka, kwlwi kwlwi ekdom, hwnkhe omo toktwi mui, hwnkhe omo khe wak bahan jotono bai tongmani, hwnkhe mai chaina gana. Ano sokpaikha, nailaigana hari. Omo khe thulaijak. Bai sokpaijak. Ei, nwng boroni phai sai khwnarwdi. Churi pai phaio. Bo tam tam pai tubkha nailaigana hari. Eko bo tang town ni phaio do. Phaikhe nai bisna saka o jekunu manwi pai tubkha hinkhe aske lengjago bo. Gonji bwle oboni bagwi oro khitarwi ma rw phaio bo. Sap rules ri rohorkha nwng na pai naki. Tamo? Tangwi? Pai bagwi bo simiya kom tei kanma rok ang bai first time kan tongo. Haino da reels khaina bagwi, kaisa video swnamna bagwi. Aro ang video o thangwi nukha, nukano omo. Aswk style khe kolik bolik san nang tiko. Ang bai ni bagwi. Bo bai ni bagwi. Bara tongya da, o bwrwi. Bo bai chini no bara. Oh, mane nwng Bisramganj bara tongmani. Bung, ang bai khe tam bai tuya sa. Hai, ang khe kanwi maya diba kwkhwrang. Ang simi ya labde. Ang bagwi se pai tu din samani, ang ko ang bo kanai, ang o ko o sombar o mwtai rwna nai ang bo. Reading ni dari nokhna kaya ma ka sujak mai kha. Bor thanani ba? He? Sari kaham no jotono no. Tini hinkhe onek din ni yagulo, onek din ni yagulo ya nok kwtalo phaiwi waisa phano nokhojak ya kho, hwnkhe tai se tini to ani bai phaijak. Ani mwkhang tam rwjai tongkho. Ama makeup rok phulya bwlasa. O gym khaio hwnwi khaimani mwkhang rok glow hwnwi khnao, oboni bagwi ang kunse phulya, sub skin care rok se khaijago ta. Amo kaham khe khaijak yang tongkha. Hwnkhe agi to jemon concealer rok use khaio, foundation rok, aborok kunu phano phuljak ya, hwnkhe tini khe tamo jani hai wng tongkha mwkhang. Jai hok, ani mwkhang ano sitra, ani mwkhang no ignore khai di, hai khe se kokma sai sinai. Hinkhe ang tabuk ready wngwi paikha, 8:30 ni upor baji tongo, ani kumui song phaijak, ani mwnai phaijak, tei ani bai bo phaijak. Ani bai bai ang khe chwng khe ikor ready wngwi paikha, bai khe rokoi tongkha. Hinkhe ang khe uansukha, o sini ang kisa vlog khaina gana hinwi vlog khaiya baluk sukha. Hinkhe tini chwng thanai Central Mall o thana hinwi tongo do. Mane thangwi hai aro KFC kwtal khulukha, hwnkhe thangwi chai nailai hinwi ta. Hai khe ma thangya kula, borok bai waisa phano nokhojaya, hwnkhe oro phai le chwng boro le nokhoba kun jaga se kwrwi. Hor bo wngwi thangkha, hwnkhe ah jaga no kaisa center point, oboni bagwi ah jaga thanai. Hwnkhe thangwi phunuknai, hwnkhe kwkwi hwnkhe kumui bai borok gari servicing khaina thangwi, kumui no logi rwna thangwi direct bung nogo thangkha ta ready wngnani, hwnkhe bini bagwi ta juta dai ma tangnai chwng kwnwi, hwnkhe bai bai Uber khaisa ma thangsinai, borok phailai se tong, borok jodi chwngno na phainai, epore tei se thanai hwnkhe belai leri thanai oboni bagwi yak sasuka. Phaidi, tini chwng bwskango hamnai ba chwng? Iyaro. Central Mall o hamnai. Siya rok hai wngkha photo. First time phai naima hai amtwi ya. Phaiya bago phang hai. Chwng just phaijak ya, ang je duibar phai thangmani. Ke ta chwng photo rok nalainai, kumui song phaiya khe borok gari parking khai tongo. Ke photo rok nalaigena. Chwng tabuk hamnai wanela ang khe juta kwtal khe phaijakmani din ang yakung kwsa jai tongkha. Koloma bagwi atingo. Ang juta naithok ba kisa wama yakung sidra. Nela omo kai phaijagwi yang kubui thwi phai tongkha. Tabang oro bahai khe bahar nai nai do. Ano juta bai. Oh. Jotono different color borok ni simi same. Ang khe white. Oro photo bui rwani oro tongna ba. Nok tam nukya da buino super stop, super stop nuk phunugwi photo bujak laimani rok. Thera? Thera? Ba, Mister Nayok. Norok bahai khe same to same wngkha hwno. Norok o photo like rwna swkang, ano thank you hwndi. Borok aske chalak, nije nije simi bongno simi photo bui ma rwo, ano khe photo se buya. Hingke borok tabuk khe lerjagwi tongo, oboni bagwi bong ukulok ukulok thangwi ma tongo. Tai hingke off khai paisina po, tamo po already bohot late wngkha hinwi. Hingke thangna age saka o hai pore. Bangmani nage, ko. Oro thangnai no. Chalo, chalo, chalo. Koi mas tongnai abo? Are o tamo pai thangna. Oi, na, na, ba, na, oi, thangnai. Da chwng abo kanai. O ta khe kwkhwi thwngnai. Dati, dati, ani bagwi. Obo, obo ya, obo ya, pink obo ya. Confuse, confuse. Nadi, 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 nadi. Ye, duita mankha. He, he. Kwkhwino saka jeske mano. Jiska pano, jiska pano, jiska pano, jiska pano. Ish. Egini bai khe mwsai tonglai kha bwrwi rok. O kwnwi twi beralai tong dikha. Borok bebak thangkha chwng o aro kainani tabuk experience khainani. Borok pura step khai tong dikha da. Chini bari na sini. Ang the da bik kubi ang the bari kubi ang kala ke thikya. O game thwngwi chini bokhorok aswk mihimkha, kwkwi hinkha hinkhe go bokhorok mihimjagwi khulugwi se paikha, hinkhe tei bo khulugwi paimale ano bo ta thwngsidi, ta thwngsidi hinwi khulugwi rirwi kuno nugwi mankha na. Hinkhe ang khe thwngna muchungo ta, mane naina muchungo ta, tam tam phai tei nainani. Hinkhe tabuk obo to game ordek mordek o to ko khai manliya, mane bachai thang manliya, aboni bagwi achugwi tongnani saka. Hinkhe amse bai hinkhe sao cheating khaidi jodi teibo, bura sarok nukha mokol bondo khai tong don so. Hinkhe ang atwi khe tongliya, kumui bai ang khe pura nila khe kagwi tongo. Bai hinkhe pura kirijak suka norok nugwi no saimankha na. Hinkhe omo pai chini obostha tamo wng abo norok nai tongdi do. Video khaimaliya, kwpana muchungmani. Bokhorok mungsa game thwngwi. Ang sai khna no ulo do, dak saimaliya. Tabuk ang kunu motor ni thana se khuktwi abo bahai khe kwpani narwk tong abo ang simi sio. Hajmola se phat phat paiwi ma chalai sio. Aswk khe bokhorok mihimkha tei control khai manliya kwpana muchung laimani chini jotono kuno KFC chana hinwi tongma se. KFC KFC ya dati phat phat phatarwi nobar chana bagwi ma phaikha. Chwng khe uansukmani Central Mall o kisa KFC rok chawi yakwi phaiya hinwi. Amo se biyang biyang wnglaiwi tabuk. Ma kwpa kha yang bai. Ma kwpa suka bai. Bai khe kwpa kha, ang le kwpa nangliya. Ang kwpana muchungya, iko kwpa suka. Amo beraina nokhma bo tangwi ma kwpa laikha ano. Game zone no tangwi.